Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу иджыри зэ хэкум докӏуэ. Дгъэхьэщӏэну дыхуейц Налшык къалэ щыпсэу ди адыгэ академик. Ари Къэбэрдей-Балъкъэр щӏыхьышхуэ щӏэныгъэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэщ. Адыгэ академикщ зэрыжысӏари, Бищӏо Чэмал и къуэ Борис. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди къуэш нэхъыжьыфӏ, къеблагъэ. Нэхъыфӏыжу, си гуапэу фӏэхъус сэлам фызох. Уалейкум сэлам. Нтӏэ, ди нэтыным еплъым жытӏэн дыхуейщ, мы нэтыным занщӏэу эфиркэ Фейсбукымкӏэ къыдогъэлъагъу. Аращи, упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ, мыбдей и лъабжьэм дей къэфтхи, къэфтхынщ. Нтӏэ, Борис, ди къуэш нэхъыжьыфӏ, уи дежкӏэ щӏэддзэнщ, уи биографием теухуауэ къыджепӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Хэта ущыщ, дэнэ ущыщ, дэнэ укъыщалъхуар, сыт къуажэ жыпӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэт. Сыкъыщалъхуар Хьэтуей къуажэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и Лэскэн куейм хохьэ апхуэдэ зы къуажэ. Абы минрэ щибгъурэ тхущӏрэ тӏу гъэм сыкъыщалъхуащ. Мыдэкӏэ а къуажэм дэт еджапӏэр къэзухри, Налшык дэт университетым сыщӏэтӏысхьэри, абы адыгэбзэмрэ урысыбзэмкӏэ къудамэ ити, мис ар къэзухат. Къэзуха нэужькӏэ си къуажэм згъэзэжри, илъэс зыбжанэкӏэ абы дэт еджапӏэм егъэджакӏуэу сыщылэжьат. Иужькӏэ щӏэныгъэ ӏуэхум зестыну мурад сщӏыри, минрэ щибгъурэ ищӏ гъэм Мэзкуу бзэщӏэныгъэхэмкӏэ институтым и аспирантурэм сыщӏэтӏысхьат. Абы ди щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Къумахуэ Мухьэдин и унафэ щӏэту диссертацэ щыстхри, кандидат филологие щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат абы щыпхызгъэкӏат минрэ щибгъурэ ищӏрэ плӏы гъэм. Абы иужькӏэ Налшык къэзгъэзэжри, Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым лэжьэн щӏэздзауэ нобэр къыздэсым мис а институтым срилэжьакӏуэщ. Япэщӏыкӏэ щӏэныгъэ лэжьакӏуэу, итӏанэ адыгэбзэмкӏэ къудамэм и унафэщӏу, мис апхуэдэурэ, мис иджы минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ и гъэм щегъэжьауэ нобэр къыздэсым, мис гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институт, иджы абы зэреджэ ара, мис абы адыгэбзэм елэжьу къудамэ иӏэщи, абы и унафэщӏу мис мы илъэсхэм сытетщ. Аращ кӏэщӏу жыпӏэмэ. Нтӏэ, ар си упщӏэ псори жэуап ептащ. Ауэ икӏи упщӏэ нэхъ кууэ тщӏыхьэну сыхуейщ, нэхъ кууэ къэдгъэцӏыхутэмэ, уи биографием деж къэдгъэзэжынт. Тӏэкӏу жыпӏар къуажэм Хьэтуей къуажэм ущалъхуащ, ара? Абыми Нтӏэ. школэ еджапӏэми къыщыбухащ, ара? Ара. Нтӏанэ абы иужь занщӏэу дзэм хыхьа? Апхуэдэу хъуа, нтӏанэ? Абы иужькӏэ дзэм, къэралым иӏа дзэм илъэситӏкӏэ къулыкъу щысщӏат. Абы сыкъикӏыжри, итӏанэ университетым сыщӏэтӏысхьауэ ара. Жаӏат. Хьэуэ, жаӏэт, жаӏэт. Аращ абы иужькӏэ университетым абы ар минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тӏу гъэрат. Мис а гъэм сыщӏэтӏысхьэри, блыщӏрэ блы гъэм къэзухащ а университетыр, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр. Абы иужькӏэ ара я Сыт сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпха университетым щеджэну? Абы къызата ӏэщӏагъэр егъэджакӏуэ. Иджы адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмкӏэ езгъэджэну сыхуиту, абы нэмыщӏкӏэ урысыбзэмрэ урыс литературэмрэ ари езгъэджэну сыхуиту, мис апхуэдэ ӏэщӏагъэхэр си дипломым къратхат. Хъарзынэ. Нтӏэ, ар университетыр Налшык къалэрат, хьэмэрэ? Налшык къалэ дэтщ университетыр-тӏэ. Нтӏэ, абым щеджащ. Нтӏэ, занщӏэу лэжьыгъэм ухыхьа университетым къыщыбухам нэужь? Ар къызэрыдухыу-тӏэ, сэ си къуажэ Хьэтуейм згъэзэжри, абы щезгъаджэу илъэсищ хуэдизкӏэ абы сыщылэжьат. Абы иужькӏэ итӏанэ аспирантурэм сыкӏуа Мэзкуу. Мэзкуу? Абы бзэщӏэныгъэм сыхуеджэну, нтӏэ. Нтӏэ, Абы апхуэдэу диссертацэ абы щыстхри щыпхызгъэкӏат. Мэзкуу бзэщӏэныгъэхэмкӏэ институт жери, ар Урысейм щӏэныгъэхэмкӏэ академием абы и институту Мэзкуу дэтщ, иджыри ноби дэтщ. Мис абы СССРу щытам, Совет Союзу щытам лъэпкъыу исым я бзэхэр щаджу апхуэдэу институт ехьэжьауэ мис апхуэдэт ари, абы кавказыбзэхэмкӏэ зы къудамэ иӏэт. Мис абы и аспирантурэм сыщӏэсат минрэ щибгъурэ ищӏ, ищӏрэ щы гъэхэм. А зэманым абы къэбэрдей щӏалэу бзэщӏэныгъэм, адыгэбзэхэм елэжьу а институтым апщыгъуэ щылажьэрт Къумахуэ Мухьэдин, Шагъыр Амин, Къумахуэ Зарэ. Мис ахэр абы щыгъуэ щылажьэу, мис абыхэм я нэӏэ сщӏэту, ауэ си унафэщӏ дыдэу щытар Къумахуэ Мухьэдинщ. Гурыӏуэгъуэщ. Ар Мэзкуу университетращ, институт жыпӏащ. Нтӏэ. Итӏанэ абы нэужь къыщыбухам нэужь хэкум Абы къэбгъэзэжа? иужькӏэ, нтӏэ, хэкум къэзгъэзэжри, мис Налшык дэт, мис мы гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым, Нтӏэ. абыи адыгэбзэ къудамэ иӏэти, мис абы сыщылэжьэн щӏэздзат. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ щы гъэм и кӏэхэм. Нобэ къыздэсым ар сымыхъуэжауэ абы щыӏэщ. Си къулыкъухэм зыгуэру зихъуэжащ, ауэ а институтым сыщӏэсщ абы лъандэрэ. Гурыӏуэгъуэщ. Хъарзынэ, фӏы дыдэ. Адэкӏи мы институтым и лэжьыгъэхэр сыт жыпӏэрэ? Сыт къалэн и къалэныр? И къалэныр мыр-щэ япэщӏыкӏэ езы Къэбэрдей-Балъкъэрым и институту щытат. Ауэ иужькӏэ Москвам дратыжри, мис а зи гугъу сщӏы Урысейм щӏэныгъэхэмкӏэ и академием абы дыхэту ящӏауэ иджыпсту а Москвам и унафэм щӏэту долажьэ. Иджы Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ центр жери а академием и къудамэ Налшык дэтщ. Мис а щӏэныгъэ центр жыхуэсӏэм, мис а гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институт сэ сыщылажьэр абы хэтыжурат. Езы институтыр зытелажьэ жыпӏэу щытмэ, мыбы адыгэбзэм елэжь къудамэ, балъкъэрыбзэм елэжь къудамэ, апхуэдэу а лъэпкъитӏым я литературэхэм телажьэу, а лъэпкъитӏым я ӏуэрыӏуатэм телажьэу, абыхэм я тхыдэм телажьэу, Абы я этнографием телажьэу, мис апхуэдэу къудамэ куэду зэхэтщ, къудамэ пщыкӏуз мэхъу мис апхуэдэу, унэтӏыныгъэ зырызу. Хъарзынэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, ар адыгэбзэ закъуэкъым, балъкъэрыбзэри Нтӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрыр ар лъэпкъитӏ исщи, Нтӏэ, а лъэпкъитӏми лъэпкъитӏым. телажьэ ара институтыр. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏанэ, Аспирантурэм дей увыӏа, хьэмэрэ адэкӏи мис доктору ущеджауэ щыту пӏэрэ? Аспирантурэм иужькӏэ кандидат жари, кандидат диссертацэ пхыдогъэкӏ. Иужькӏэ аргуэру дылажьэурэ доктор жери, аргуэру нэгъуэщӏ зы цӏэ щыӏэщ апхуэдэу щӏэныгъэм елэжьхэм ейуи, ар езыр-езыру а докторым и диссертацэр Уэ богъэхьэзырыжри, ари пхыбгъэкӏын хуейуэ. Мис ар минитӏрэ хы гъэм доктор сыхъуа, доктор диссертацэ пхызгъэкӏри. Ари Москва мис а аспирантурэ сыздыщӏэсам сыкӏуэри, мис абы щыпхызгъэкӏа докторырикӏ. Ар Темэ теухуар адыгэбзэра, хьэмэрэ? Адыгэбзэра зэпымыуэ сызэлэжьыр, нтӏэ, адыгэбзэм и грамматикэр. Абы пыухыкӏауэ зы темэ къыбощтэ зы унэтӏыныгъи, абы теухуауэ тхылъ лэжьыгъэ богъэхьэзырри, мис ар а Диссертацэр щыпхыбгъэкӏыу щыӏэщ апхуэдэ ӏуэхущӏапӏи, абы уокӏуэри, Абы ягу урихьмэ, а цӏэр къыпфӏащурат. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Борис, сыноупщӏынут си къуэш нэхъыжьыфӏ, куэд мыщӏауэ зы тхылъ къывгъэдэкӏащ, и мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Ар урыс-адыгэ псалъалъэ ин жиӏэм яни мис тевгъэуващ. Абым илъэс дапщэ ихьа гъэхьэзырын щхьэкӏэ лэжьыгъэ, мы лэжьыгъэр къыбухыным щхьэкӏэ дапщэ ихьа? Иджы мыбы цӏыхуиплӏ дыхъуу делэжьат. Сэр нэмыщӏкӏэ мыбы иджыри елэжьащ докторхэу сэ сэщхьу мис Тӏымыжь Хьэмыщэ, адэкӏэ Жылэтэж Хьэжсмел, адэкӏэ Къумыкъу Динэ. Мис а плӏыр мыбы илъэсихкӏэ делэжьат. Иужькӏэ редактору ахэр зэгъэзэхуэжын хуейуэ редактор лэжьыгъэр сэ си пщэ дэлъу, аргуэру зы илъэскӏэ апхуэдэу къыдэкӏыным хуэзгъэхьэзырыжри, дунейм къытехьауэра а псалъалъэр. Хъарзынэ, нтӏэ, къыддэӏэпыкъуахэми Тхьэм тхьэразэ къыпхуэхъуэ. Лэжьыгъэ дахэс, ар тхылъ ину къикӏащ. Сыноупщӏынут мы псалъэу дапщэ хэфлъхьа мы псалъалъэм? Иджы мыбы псалъэмрэ итӏанэ псалъэ зэрыӏыгъыу идиомэ жыдоӏэ, нэхъ къагурыӏуэну хъун къыдэдаӏуэхэм. Мис апхуэдэ идиомэ псалъафэу адыгэбзэм, урысыбзэм иӏэхэри, итӏанэ нэгъуэщӏ псалъэ зэрыӏыгъ гуэрхэри, мис ахэр псалъэхэм нэмыщӏкӏэ ахэри хэту псори 1103 ноблагъэ. Ауэ езы псалъэ къудейуэ жыпӏэу щытмэ, абы щыщу зы 100 ныкъуэр апхуэдэу псалъэу итщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ ар псалъалъэу щыту, нтӏанэ псалъэ зэгуэтрэ хэту щытщ, ара мы тхылъым? Псалъалъэ закъуэкъым, ара? Псалъэ закъуэм и закъуэкъым къызэщӏиубыдэр. Мис адрей фразеологие жыхуэтӏэри, мис адрей мысту абы урысыбзэкӏэ устойчивые сочетания жаӏэ псалъэ зэрыӏыгъ, зэрыубыдауэ псалъэ зэкӏэщӏэпчыж мыхъуу, мис апхуэдэ псалъэ зэрыӏыгъхэри, мис ахэр псори къызэщӏэдубыдащ. Хъарзынэ. Дыдэ. Адэкӏи сыноупщӏыну сыхуейт, напэкӏуэцӏу дапщэ кӏуэрэ тхылъыр? Напэкӏуэцӏу мыр щийм ноблагъэ. Нтӏэ, итӏанэ езы тхылъри и форматыр инышхуэщ мыбы. Аращи, мис иджыпсту мыдей телъщ ари. Мыр тхылъышхуэ зэрыхъуам щхьэкӏэ къэпӏэтынуи хьэлъэщ, апхуэдэу хъуащ, ауэ. Къысщӏэу иджыри зэ къэвгъэлъагъуэтэмэ? Иджыри зэ къэвгъэлъагъут. Формат инышхуэщ ар, Алыхь. Нтӏэ, плъагъурэ апхуэдэу, итӏанэ мис и ӏувагъри мыуэду напэкӏуэцӏ щий мэхъу. Икӏи езыхьэри хьэрфхьэри цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ къэщыпа псалъалъэм зэращӏым хуэдэу. Аращи, мыбы куэд йохуэ. Гъэщӏэгъуэнщ, гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн дахэу дыдэу икӏащ. Ар хэкум езанэу апхуэдэу къыдэвгъэкӏауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ япэ апхуэдэу лэжьыгъэ Иджы щрагъэкӏуэкӏауэ щытмэ? абы и хъыбарыр мыра, иджы мыпхуэдэу урысыбзэ псалъэхэр адыгэбзэкӏэ зридзэкӏыу псалъалъэ мыбы ипэкӏэ къыдэкӏауэ щытащ 1793 гъэм. Иджы фэ феплъ илъэс дапщэ хъуа абы лъандэ. Мис абы иужькӏэ урысыбзэми зихъуэжащ, адыгэбзэми зихъуэжащ, псалъэ куэдыкӏей щӏэуэ къыхыхьащ, иныкъуэхэр жьы хъури хэхужащ. Арати, апхуэдиз зэманым къриубыдэу дызэрыпсалъэ бзэм хэпщӏыкӏыу зихъуэжат. Иджы мис а псори къагъэлъэгъуауэ щӏэуэ псалъалъэ къыдэмыкӏынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Мис мыбы и къалэну щытар ара, нобэ урысыр зэрыпсалъэ бзэр къэтщтауэ, абы я псалъэ нэхъыбэрэ къагъэсэбэпхэр адыгэбзэм къидгъэзэгъэну. Ара къалэну иӏари, мыбы инагъкӏи а япэм къыдэкӏам йофӏэкӏ, абы 200 къудей итауэра псалъэу. Мыбы блыщӏрэ тхурэ жытӏакъэ, тӏум щӏигъукӏэ, хуэдитӏым щӏигъукӏэ нэхъыбэ итщ псалъэу. Итӏанэ абы щыгъуэ урыс псалъэхэм куэд дыдэ зэрамыдзэкӏыу къагъанэу щытат, а урысым зэрыхэтым хуэдэу къащтэу. Дэ апхуэдэу дымыщӏу ӏэмал зэриӏэкӏэ зэбдзэкӏ хъунур псори зэддзэкӏа мыдей. Мис абы и лъэныкъуэкӏи а япэм къыдэкӏахэм йофӏэкӏ, инагъым и мызакъуэу и фӏагъымкӏи. Дэ сыщытхъуж хуэдэу къыпщыхъунщ сэ сызэрелэжьам щхьэкӏэ, ауэ мыбы елэжьа си закъуэӏэми сыщытхъу хъунущ апхуэдэу. Хьэуэ, пэж дыдэ жыпӏащ, яни, зэманри нэхъ яни, нэхъ нэгъуэщӏ мы псалъэхэри хохьэ. Ара? Урысыбзэми, англизыбзэми, нэгъуэщӏыбзэми хохьэри бзэм адыгэбзэкӏэ зау, яни, и псалъэр адыгэбзэ екӏуу хэплъхьэнумэ, ар гугъущ, ара? Абы иджыпсту абы къыхыхьэ псори абы адыгэбзэкӏэ цӏэ къыхуэбгъуэтыну дауи тыншкъым. Зыгуэрхэри зумыдзэкӏыу къонэ. Мис урысым и мызакъуэу мо инджылызхэми, французхэми, псоми абыхэм къагъэсэбэпу апхуэдэ псалъэхэр щыӏэ, дуней псом къыщагъэсэбэпу. Иджы апхуэдэу а дуней псом къыщагъэсэбэпкӏэ дэри апхуэдэу демыныкъуэкъуми хъунущ, абы ар зэддзэкӏыну яужь димыхьэми хъунущ, ауэ къапщтэмэ, урыс къабзэ дыд, урыс псалъэ къабзэ дыдэу щэ, нэгъуэщӏыпӏэ къыщамыгъэсэбэпу урысыбзэм фӏэкӏа, итӏанэ ари ди бзэкӏэ ар къыпхуэӏуэтэну щытмэ, ар ӏэмал имыӏэу апхуэдэу къыдоӏуатэ ди бзэмкӏэ. Иджы иджыри зэ жызоӏэри, нобэм къэсыхункӏэ Зэрамыдзэкӏыу а урыс псалъэу ди бзэм къыхагъэхьэу щытам щыщу куэд дыдэ мис мы псалъалъэмкӏэ зэддзэкӏат, адыгэбзэм къидгъэзэгъат. Аращи, мис мыр тхылъыр зыӏыгъхэр дяпэкӏэ я бзэр нэхъ къабзэ ящӏыну, нэгъуэщӏ псалъэу къыхыхьэр нэхъ мащӏэ ящӏыну апхуэдэ ӏэмал яӏэщ абыкӏэ. Тхьэр зэхуэпхъу. Нтӏэ, Борис, апхуэдэу упщӏэ сиӏэт мыбым теухуауэ. Яни адыгэбзэр инщ, ара, ари бзэ лъэщ жьыщ. Шэч хэмылъу. Ауэ, нтӏэ, ауэ мо псалъэ щӏэхэр дауэ нэхъ мо нэхъ екӏуу и мыхьэнэ къикӏыу апхуэдэу лэжьыгъэ яни щытыну пӏэрэ? Хьэмэрэ бзэр жьыуэ щытым щхьэкӏэ зэи нэхъ зэманым екӏуу, яни дауэ жытӏэн, яни нэхъ нэхъ мы зэманым екӏуу псалъэхэр тедгъэувэфыну пӏэрэ? Хьэмэрэ мо урысхэм и псалъэхэр нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм, хамэ бзэхэм я бзэхэр, я псалъэхэр дгъэувэну щытыну пӏэрэ? Апхуэдэу, дапхуэдэу щытрэ адыгэбзэр? Къару иӏэ? Адыгэбзэм, адыгэбзэм хузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. Адыгэбзэр нэхъ Пасэ дыдэу къежьа бзэхэми ящыщ нэхъыфӏу зызыужьахэми хуэдэ. Абыкӏэ пхужымыӏэнрэ къыпхуэмыӏуэтэнрэ ухуейуэ щытмэ, зыри щыӏэкъым. Ауэ мыдэкӏэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ уеплъу щытмэ, бзэм и къарур зэлъытар сыт? Ар къызэрыбгъэсэбэпым и куэдагъыра бзэм и къарур зэлъытар? Иджы адыгэбзэр къыщагъэсэбэпхэр нэхъ ӏузэ хъуурэ Нэхъ мащӏэ хъуурэ макӏуэ, мыбы Урысейм и къэралыбзэр, урысыбзэр къытогуплӏэри, ар нэхъыбэрэ къыщагъэсэбэп, урамми ара, лэжьапӏэми ара, ар нэхъыбэрэ къыщагъэсэбэпкӏэ, ар адыгэбзэр абы къригъэкӏуэту хуожьэ. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ псом хуэмыдэу мис мы Совет Союзыр къутэжу, мис мы Лъэхъэнэщӏэ къежьа иужькӏэ, мис ди бзэр нэхъ шынагъуэр къытегуплӏэу хуежьащ абыкӏэ. Совет Союзыр щыщыӏам щыгъуэ абы политикэ щхьэхуэ щыӏащ, бзэхэр лъэпкъыу исым я бзэхэр ирагъэфӏэкӏуэну, абыхэмкӏэ тхылъ къыдагъэкӏыну, абыхэмкӏэ ӏуэхухэр зрахьэну. Ауэ мис а Совет Союзыр зэрыкъутэж лъандэрэ а лъэпкъыбзэхэм яхуэгъэза политикэр щыӏэжкъым. Фэ фыхуеймэ, фэ зефхьэж, жиӏэри, абы къэралым я ӏуэху зэримыхуэжу хуежьат. Фэ фыхуеймэ, фэ зефхьэж. Иджы абы и лъэныкъуэкӏэ иджыри зэ жызоӏэри, нобэ мы псалъалъэри псори къыщӏыдэдгъэкӏи ара иджыпсту ди бзэм и къэкӏуэным дытогузэвыхь. Мыхуэдэурэ кӏуэмэ, ди бзэм дяпэкӏэ сыт зэрыхъунур и ӏуэхур? Аращи, мис мыпхуэдэ тхылъ къэсыхункӏэ мы псалъалъэрикӏ нэгъуэщӏ итӏанэ дэ мыгувэу грамматики къыдэдгъэкӏыну, адыгэбзэкӏэ тхауэ. Мис нобэ-ныжэбэ ари зэфӏыдогъэкӏ. Апхуэдэу бзэм теухуауэ лэжьыгъэ нэхъыбэ дэ иджыпсту къыдэдгъэкӏыхункӏэ, бзэр пхъумэнымкӏэ ахэр псори щӏэгъэкъуэн хъуну аращ абы къалэну яӏэр. Ар дэ дызэрыщыгугъэри ара абыхэм. Ехъулӏэ, мурадыфӏ дахэщ. Нтӏэ, адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэт мо адыгэбзэм теухуауэ. Яни адыгэбзэр иджыпсту кирилл хьэрфхэр алфавит жыпӏэмэ къагъэсэбэп. Ауэ абы и пӏэм нэгъуэщӏ хьэрфхэр къагъэсэбэпу щытауэ пӏэрэ адыгэбзэр тхыным щхьэкӏэ? Дауикӏ, адыгэбзэм тхыгъэ иӏэ щыхъуар, мис мы советхэр къакӏуэу-щэ, совет власть жыхуаӏэм хуэдэ ягъэува нэужькӏэ. Минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэм щыщӏэдзауэ дэ адыгэ къэбэрдей адыгэхэм тхыгъэ диӏэу ара абы къыщежьэ ди тхыдэр. Япэщӏыкӏэ ар хьэрып хьэрфкӏэ кърагъэжьауэ щытар. Абы щыгъуэ нэхъыбэр цӏыхухэр Къурӏэн еджауэ, а хьэрып хьэрфхэр нэхъ яцӏыхуу щытти, адыгэ алыфбейри мис а хьэрыпым теубыдауэ апхуэдэу ящӏауэ щытар. Ауэ илъэситӏ-щыкӏэ апхуэдэу екӏуэкӏри, мис а латиныр 1393 гъэм къащта латиным тету алфавитыр. Апхуэдэу а латинымкӏэ зыкъомрэ тхэри, 1324 гъэм къэрал унафэкӏэ мы Совет Союзым лъэпкъыу исыр я тхыгъэхэр псори урыс хьэрфхэм трагъэхьэну унафэ ящӏри, абы щыгъуэ мис а урыс хьэрфхэмкӏэ алфавитыщӏэ зэхалъхьауэ щытар. Абы лъандэрэ мис мы урыс хьэрфхэм дытетщ. Аращ абы и тхыдэр ди тхыгъэм. Нтӏэ, адэкӏэ мо ди адыгэ макъ, макъ жыпӏэмэ, нтӏэ, ар кириллэ хьэрфхэр къигъэлъагъуэу щыту пӏэрэ хьэмэрэ хуэныкъуэу щыт? Иджы абы-тӏэ урысыбзэм макъыу иӏэм нэхърэ нэхъыбэ дэ диӏэщ адыгэбзэм. Аращи, абы я хьэрфхэр, дауикӏ, дэ ди бзэм ирикъуркъым. Ди бзэм и макъхэр кърибгъэлъэгъуэн щхьэкӏэ. Абы хэкӏыпӏэу къыхуагъуэтар зыгуадзэурэ, хьэрфитӏ зыгуадзэм, хьэрфищ зыгуадзэурэ, а иримыкъухэр апхуэдэу тӏууэ зыгуэту, щыуэ зыгуэту апхуэдэурэ хагъэувауэ, мис абы зы ӏыхьэ щанэр апхуэдэщ ди алфавитым, тӏууэ е щыуэ зыгуэту, плӏыуэ зыгуэтуи зы диӏэ кхъу жыдоӏэри. Нтӏэ, мис апхуэдэ ӏэмалкӏэ хэкӏыпӏэ къагъуэтауэращ, мобы я хьэрфхэр зэрыдримыкъум къыхэкӏкӏэ. Нтӏэ, мы тхылъым дэнэ къагъуэтыфыну пӏэрэ? Мы тхылъыр иджы мис мы щӏэныгъэ центр, Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ центр жысӏэу жысӏаӏэ нетӏэ, мис ар абы я фӏыщӏэщ мыр къызэрыдэкӏар. Мис абы и унафэщӏ Нэгъуей Залымхъан мы тхылъым и мыхьэнэр къыгурыӏуэри, мыр мыбы щхьэкӏэ щхьэхуэу тхылъ къыдэвгъэкӏ жаӏэу ахъшэ абы къыхуаутӏыпщыркъым, ауэ ӏэмал къигъуэтщ абыми тхылъыр къыдигъэкӏат. Куэд дыдэ мыхъуми, щитху хъуура абы къызгъэдэкӏа и бжыгъэр, ауэ иджыпстуи къэзыщэхунухэм ӏэмал яӏэщ, а щитхур иджыри зэбгрыкӏакъым. Къыщащэхунури мис мы а щӏэныгъэ центр жыхуэсӏэм я офисым, ар Налшык къалэ Инессэ Арманд и цӏэкӏэ щыӏэ урамым тетщ. Итӏанэ тхылъ тыкуэн Налшык дэтхэм языхэзми щӏалъхьауэ абыи щащэ. Ар Налшык зыхуэзэр Головко и урам жери, абы Эльбрус тхылъ тедзапӏэ зыщӏэс унэм абы хэтщ апхуэдэ тыкуэн цӏыкӏуи, мис абыи щӏалъхьауэ абыи къыщыпщэху хъунущ. Мис а щӏыпӏитӏращ зэкӏэ тхылъыр къыщыбгъуэтынур. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ уэ зэрыжыпӏам хуэдэу институтыр Инесса Арманд урамым тетщ, итӏанэ Головком А Головкоми тхылъ тыкуэн тхылъ щӏэщи, Нтӏэ, мис тыкуэн абыи щӏалъхьауэ абыи щӏэлъщ. Хъарзынэ. Нтӏэ, ар иджыпсту тедзапӏэр минитху, ара? Хьэуэ, минитӏым. Щитху. Щитху къыдэкӏар, нтӏэ, тиражыр. Къыдэбгъэкӏа, Щитху. тиражыр. Куэд хъуркъым. Адэкӏи нэхъыбэ хъуну фыгугъэрэ? Иджы плъагъурэ, мы щитхур ящэхуу щытмэ, иджыри аргуэру къыдэбгъэкӏыж хъуну, абы зыри ауэдэу гугъуехь хэлъкъым. Мис мы щитхур зэ ящэн яухыу щытмэ, адэкӏи щӏэупщӏэ иӏэмэ, иджыри къыдагъэкӏыжыну ауэдэ ӏэмал щыӏэщ. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ, иджыпсту мы тхылъым къигъэсэбэпхэр хэту пӏэрэ? Сабийхэра, хьэмэрэ балигъхэра, хьэмэрэ тӏуми? Мыр еджапӏэхэм псом япэ. Еджапӏэм. Академие. Езы хьэуэ, къуажэ еджапӏэхэми, мыдкӏэ къалэ еджапӏэхэми адыгэбзэ щадж дэ ди республикэм Еджапӏэу итым зыри къанэ щымыӏэу абыхэм псоми адыгэбзэ щадж. Мис абыхэм щеджэхэр, ар еджапӏэ нэхъыщхьи щӏы, курыт еджапӏи щӏыи, мис абы щеджэхэм, абы нэмыщӏкӏэ щезыгъаджэхэм, абы нэмыщӏкӏэ мис мы газетым щылажьэхэм, радиом щылажьэ журналистхэм, адэкӏэ зэзыдзэкӏхэм, зы бзэм къикӏыу адрей бзэмкӏэ зэзыдзэкӏ, зэдзэкӏакӏуэхэм. Тхылъыр, псалъалъэ тхылъыр Нэгъуэщӏыбзэкӏи къыдэвгъэкӏыну апхуэдэу мурад фиӏэ, апхуэдэ гупсысэ фиӏэ? Нэгъуэщӏыбзэр сыт хуэдэ? Yani англизыбзэ я хьэрыпыбзэ я тыркубзэ. Щӏэупщӏэ, щӏэупщӏэ иӏэну щытмэ, тхуэщӏынущ ахэри. Абы щӏэупщӏэ иӏэну щытмэ. А инджылызыбзэ зыщӏыни къэдгъуэтынущ, итӏанэ мыдкӏэ дэ адыгэ нэхъыбэу здэщыӏэр Турциераӏэ, абыи адыгэ тырку псалъалъэ псалъэм папщӏэ апхуэдэу ахэри пщӏы хъунущ. Хьэрыпхэм исхэм щхьэкӏи хьэрыпыбзэр зридзэкӏыу пщӏы хъунущ. Мис абыхэм щӏэупщӏэ иӏэ закъуэу щытмэ, яужь дихьэмэ тхуэмыщӏын абыхэм хэлъкъым. Хъарзынэ, хъарзынэ. Адэкӏэ сыноупщӏынут, уэ машаллахьу тхылъ куэд къыдэбгъэкӏауэ къыщӏэкӏынщ, уи лэжьыгъэм куэд щӏауэ мис егъэджакӏуэхэм я тхылъхэм, я студентхэм ари дэбгъэкӏауэ щыту пӏэрэ? Апхуэдэ лэжьыгъэ бгъэкӏуауэ щыту? Иджы а зэреджэн тхылъхэр тэмэму къызгурыӏуауэ щытмэ узыщӏэупщӏар. Иджы абы и лъэныкъуэкӏи, псалъэм папщӏэ, еджапӏэ курыт жыхуэтӏэхэм-щэ, еянэ классым, ебгъуанэ классыр, а класситӏыр зэреджэн тхылъхэр сэ зэхэслъхьауэ щыӏэщ. Тӏощэ къыдэкӏыжащ, щӏэрыщӏэурэ едгъэфӏакӏуэурэ, адэкӏэ хэдгъахъуэурэ. Мис иджы мы гъэми аргуэру зэ делэжьыжри, иджы гъусэ сиӏэу делэжьыжри аргуэру тхылъ тедзапӏэм щӏэтлъхьа къыдэкӏын хуейуэ. Хъарзынэ. Нтӏэ, иджыри зы упщӏэ сиӏэт, фэ иджыпсту лэжьыгъэ къэкӏуэну сыт хуэдэ гупсысэ фиӏэ? Жыпӏащ грамматикэ вгъэувыфыну апхуэдэу мурад фиӏэу щыту пӏэрэ? Адыгэ. А грамматикэр илъэсищыплӏ хъуауэ дотх. Иджы сэ сы къудамэ зи унафэщӏу сыщытым, абы цӏыху зыбгъупщӏ щӏэсщи, псори мис абы илъэсищ-плӏы хъуауэ абы йолэжь. Мыр иджы япэми грамматикэ, къэбэрдей-шэрджэс бзэм и грамматикэ япэхэми къыдэкӏащ, ауэ ахэр псори къызэрыдэкӏар урысыбзэкӏэщ. Иджы дэ ахуэдэукъым, дэ езы адыгэбзэмкӏэ грамматикэ къыдыдогъэкӏ, еджэхэм нэхъ къагурыӏуэну, нэхъ къагъэсэбэпыну. Ар етӏаныгъэ хьэзыр хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ. Итӏанэ, итӏанэ иджыри мис иджы мы махуэ гъунэгъухэм мыр зы псалъалъэщ, иджыри зы псалъалъэ хьэзыру тхылъ тедзапӏэм къызэрыдэкӏыным хуэдэу, мис иджы нобэ-ныжэбэ еттыну апхуэдэу диӏэщ. Иджы ар сыт хуэдэ псалъалъэ жыпӏэу щытмэ, Кӏыщокъуэ Алим и бзэм и псалъалъэ жыдори, Кӏыщокъуэ Алим адыгэм тхакӏуэ нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэу, нэхъ лъэрызехьэ дыдэу къытхэкӏар Кӏыщокъуэ Алимщ. Иджы абы и тхыгъэ къыщӏэнагъэ псори псалъэ зырызу зыхэт тхыкӏщ абыми, абы къигъэсэбэпа псалъэхэр иту, ар къызэригъэсэбэпа щӏыкӏэхэр уигъэлъагъуу, мис апхуэдэ псалъалъэ ин зыхэтлъхьар. Ар, мис мыр ин жытӏакъэ мыдей телъыр, иджы ар абы нэхъэ нэхъ иныж хъунущ. Мис мыр. напэкӏуэцӏу щий хъумэ, ар минрэ щитӏым ноблагъэ, мис мы формат дыдэм иту. Аращи, ар мис и макетыр хьэзыр тщӏауэ типографием еттын хуейуэ, иджыпсту тӏэкӏу дыкъэзыгъэувыӏар абы текӏуэдэну мылъкурат. Абы щхьэкӏэ долъаӏуэри зыгуэрхэм ди хьэтыр къалъагъуу, абы текӏуэдэнур тхузэхуэхьэсу щытмэ, псалъалъэр мис мы дызэрыхьэ гъэм и пэхэм дей къытхудэгъэкӏынущ. Хъарзынэ, фӏы дыдэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, лэжьыгъэ Упсэу. дахэ фохъуэ. Нтӏэ, ди нэхъыжьыфӏ ди нэтыным и кӏэм деж дыногъэс, хъарзынэ къыпхуэхъу. Ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ хуэзамэ жыпӏэнумэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Сэ нобэ сэри си гуапэ дыдэу мис нобэ фи каналым сыкъихьащ. Мыбы ди къэралым мыхъуу нэгъуэщӏ къэралхэм ис адыгэхэри щыщ, абы ящыщ куэд мыбы къызэрырихьэлӏэр, зэреплъыр сощӏэри, абыхэми дызэхахым, ди ӏуэху зытетыр къащӏэмэ, ар хуабжьу ди гуапэщ. Дэнэ дыщымыӏами, иджыпсту адыгэм тӏэкӏу нэхъ дыкъигъэгузавэу мы зэманым щыӏэр мис мы ди бзэм и ӏуэхура, мы ди бзэр тӏэкӏу тӏэщӏэкӏыу пӏэрэ, мы ди бзэр къарууншэ хъуу пӏэрэ жыдоӏэри аращ дызытегузэвыхьри. Мыр иджыри нетӏи зэ къыхэзгъэщащ, мыр къэрал гуэрым къыддиӏыгъыу, къыддэӏэпыкъуу зыкӏи абыкӏэ зыкъытщӏигъэкъуэнукъым. Мыр дэ езы лъэпкъым мыр тфӏэкӏуэд зэрымыхъунур, мыр тфӏэкӏуэдмэ лъэпкъри зэрыкӏуэдынур къыдгурыӏуэу, а бзэр зэрытхъумэным псори къару зыхэткӏэ делэжьын хуейуэ аращи, сэ нобэ къыдэдаӏуэхэр псори абы къыхузоджэ. Нтӏэ, нтӏэ, ар пэжщ. Тхьэразэ фхуэхъу, ди къуэш нэхъыжьыфӏ. Зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуа. Уи лэжьыгъэ дахэри къыдэбгъэлъэгъуащ. Лэжьыгъэ ар адыгэбзэм и фӏеягъэщ, и дуней псом, яни иджыпсту хэкум, ауэ нтӏанэ хэт бзэм ищӏэмэ, ари сэбэп хъуну дыщогугъ. Тхьэразэ фхуэхъу. Уэри упсэу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ фи лэжьыгъэм, дыкӏэлъыплъынущ дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, узыншэу. Узыншэу щыт. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм ди жагъуэщ, ауэ ди нэтыным и кӏэм деж нэсащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэр щӏыхьышхуэ дощӏ, лэжьыгъэ дахэ щхьэкӏэ ӏейуэ гуапэщ. Нтӏэ, мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм тригъэт. Узыншэу щыт.